اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 13-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث 13, 13-гӀа долу хьадис. عن أبي حمزة رضي الله عنه أنس بن مالك, Анас ибн Маликах дора хьадис, Дела реза хуьлийла цунна, خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчана, عليه الصلاة والسلام, гӀуллакх деш хилла волу. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла дийцина Анас ибн Малик: لا يؤمن أحدكم, шух цхьа а ийман диллина ма вац, حتى يحب لأخيه, шен вешина дезалц, ما يحب لنفسه, шена дезарг. رواه البخاري ومسلم. ХӀара хьадис Бухарис а, иштта Муслимас дийцина. Цул тӀаьхьа хьадисехь АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, لا يؤمن أحدكم элира-кх, шух цхьа а ийман диллина вац аьлла. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? Шух цхьа а кхоччуш дуьззина ийман диллина ма вац бохург ду иза. Амма кхузахь лууш дерг ийманах хӀумма дац бохург дац иза. Ийманах хӀумма дац бохург дац кхузахь лууш дерг. Кхузахь лууш дерг хӀун ду? Дуьззина кхоччуш ийман дац бохург ду иза. ТӀаккха ийман хьенан дац аьлча, шен дегӀан дезарг шен бусулба вешина дезе хаалц. Шена дезарг дуй, хьайна дезарг хьайн бусулба вешина дезе хаалц. Хьайна ца дезарг хьайн бусулба вешина ца дезе хаалц, дуьззина ийман дац бохург ду иза. ТӀаккха кхузахь хӀун ду аьлча, вай хьадисах кхеташ дерг. Нагахь санна хьо хьайн дегӀан дезарг, хьайна дезарг хьайн бусулба вешина дезаш хьо валахь, хьайна ца дезарг хьайн бусулба вешина хьо дезаш вацахь, хьан ийман дуьззина ду хьуна, хьан ийман кхоччуш ду хьуна бохург ду иза. Амма нагахь санна хьо хьайна дезарг хьайн бусулба вешина дезаш вацахь, хьайна ца дезарг хьайн бусулба вешина хьо дезаш валахь нагахь санна, тӀаккха хьан ийман кхоччуш дац хьуна, хьан ийман эшна ду хьуна бохург ду иза. ТӀаккха бусулба ваша кхечу бусулба вашица муха хила везаш ву аьлча, масалан, хьан цхьана бусулба вешина бохам хилча, цуьнан тӀе цхьа бохам Ӏоттабелча, халахета дезаш ду вай. ТӀаккха цуьнан цхьа дика болх хилча, хазахета дезаш ду вай. Нагахь санна цхьа дика хьуна пайда бевзинехь, и пайда дӀакхачо беза вай вовшашка. Масалан, хьуна тахана цхьа дика пайда бевзина, цхьа дика хӀума девзина хьуна, и хьайн бусулба веше я хьайн бусулба йише дӀакхачо деза хьайса, царна довза деза хьайн дика хӀума. ТӀаккха бусулба нах цхьаъ хила дӀахӀитта безаш бу, цхьа барт хила безаш бу. Тахана дукха хьолахь вайн юкъахь, бусулба нахана юкъахь къаьсттина, бусулба нах вовшийн дов леладар, вовшийн питана хилар хӀун ду аьлча, бусулба нах цхьаъ хила дӀа ца хӀиттар ду, цхьа барт ца хилар ду. Цундела хӀокху хьадисехь вайн лууш дерг хӀун ду аьлча, хӀора а стага муха хила везаш ву, нагахь санна шен ийманна дуьззина хила лаьаш валахь, хӀора бусулба ваша, хӀора бусулба йиша муха хила везаш ву аьлча, хьайна дегӀан дезарг хьайн бусулба вешина, хьайн бусулба йишина дезе хаа деза хьуна. Хьайна ца дезарг хьайн бусулба вешина ца дезе хаа деза хьуна. Масалан, хьуна цхьа вон хӀума дича, хьайна цхьа вон хӀума, хьайна дича дезар доцург, и хӀун вон хӀума дуй, а хьайн бусулба вешина я хьайн бусулба йишина дан дезаш дац и хӀума. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.